Суйлав ҫывхарса пырать. Вӑл саккунпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе республикӑри общество палати те нумай тӑрӑшать. Вӗсем сӑнавҫӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Сасӑлав мӗнле пынине пӑхса тӑракансемпе ҫуркунне тата кӗркунне тӗрлӗ вӗрентӳ йӗркеленӗ. Паллах, кашни депутатӑн партин суйлава тишкерекен хӑйӗн шаннӑ ҫынни пур. Обществӑлла палата йӗркеленӗ сӑнавҫӑсем вӗсен пӗлтерӗшне тата та вӑйлатаҫҫӗ. Республикӑра сӑнавҫӑсен штабӗ те ӗҫлет. Кашни суйлав участокӗнче видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав видеокамерӑсем тӳрремӗнех ҫак штаб помещенинче пысӑк экран ҫине тухса вӑл е ку суйлав участокне мӗнле суйлавсем пынине сӑнама пулать. Ҫак видеонаблюдени ӗнтӗ килте ӗнтӗ компьютертан кӗрсе ятарлӑ парольсене пӗлсессӗн унта кӗрсе ҫавӑн пек суйлавҫӑсем сӑнама пултараҫҫӗ. Сӑнавҫӑсем вӗсем ҫак суйлав участокӗ ӗҫленӗ хупичченех унта хутшӑнма пултараҫҫӗ, пулма пултараҫҫӗ. Ҫак сейф пакетсене, сейфсене хуричченех вӗсем сӑнама пултараҫҫӗ. Каярахпа вара унта видеокамерӑсем пур. Ҫав сейфсем вырнаҫнӑ ҫӗре паллах ӗнтӗ ҫав видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, нимле унта законпа пӑснӑ тӗслӗхсем пулмалла мар.